Napakasakit makagat nito, matusok. Utang ina. Kukunin ko na yung jacket ko, natusok pa ako ng scorpion. Woo! Napakasakit. Ang ina. Woo! Napakakirot. Ah! Sakit naman. Maga ah. Kita nyo? Lintik tumusok oh. Tanginang yan. Nadali pa ako. Oh. Lumalaban pala talaga tong scorpion. Napakasakit. Oh. Lintik tumusok. Tanginang yan. Sige. Natusok po ako niyan. Napakasakit. Tingnan nyo naman. Talagang